Hello, ripengrang, na·simang sakantikon da·alni ia gital video-ona rimchaksoa. Ripengrang, ia somoio da·alni important news update-ko ra·eba. Unigimin video-ko bon·ona kangkang nipachina. Video-ko namnika ong·ode like ka·bachina, comment ka·bachina. Aro gital gital video man·sona gita angni channel-ko subscribe ka·bachina. Indide hai ripengrang, da·alni video-ko a·bachengna. Da·alni skanggipa kobor, Assamo da·obatai saksa gital Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarmaba mijalo press meet ka·emung ba media-o parakaha. Bongagipa kobor, ta·rikgipa mikka bolwa. Na·simang sakantian ma·sia, mija walo ta·rikgipa mikka bolwa re·bachim, A·chikkochi mai agana anga ma·sija, because anga SMS medium poramo, unigimin A·chikchi mai agana ma·sija, SMS-chi agana Bordoisila inemung, so A·chikchi mai agana comment ka·e aganpachina. Ia mikka bolwanchi bang·arangin loss ong·aha, saniba nokrang bilangha, saniba bol bipangrang warang ga·akaha, undiken chingni nokoniba te·rik pang panggittam ga·akaha, aro angni je broiler farm dongachim, ua broiler farm-ni tripalrangba bilangha. Unigimin na·simangchiba ia mikka bolwana mai mai ong·aha, uko comment ka·e aganpachina. Unigimin ripengrang, da·alni video ian, video-ko namnika ong·ode like ka·bachina, comment ka·bachina, aro gital gital video man·sona gita angni channel-ko subscribe ka·bachina. Asa ka·enga video-ko namnika aro video-ko namnika ong·ode like ka·bachina. Uno pilakon mitela.